Veni, Creator Spiritus, mentes tuorum visita, imple superna gratia, quae tu creasti pectora. Qui diceris Paraclitus, altissimi donum Dei, fons vivus, ignis caritas et spiritualis unctio. Tu septiformis munere dictus Pater ne dextere, tu rite promissum Patris sermone ditans guttura. Accende lumen sensibus, infunde amorem cordibus, infirma nostri corporis virtute firmans perpeti. Hostem repellas longius, pacemque dones protinus, ductores hic te praevio vitemus omne noxius. Per testiamus da, Patre, noscamus atque Filium teque utriusque Spiritum credamus omni tempore. Deo Patri sit gloria, et Filio quia mortuis surrexit ac Paraclito in saeculorum saeculorum.